Thlacam ning kha a lam te um. How to pray, how to ask God te ka rak lan lai. Ka hin phung chimtu a ngan pariat a hme paruk ah zei lam in dah thla kan cam lai, zei can a caan te kha zeitin dah kan tuah lai. There is a time, there is a way for everything te zeizong vialte a caan atu a caan te num i a chim dan te, a zoh dan te, a kal dan te khan um. Jesuh nih an a pakhatnak i miracle a tuah i nupi ṭhit nak i ti mitsur zu canter khan a nu nih a auh cang. Jesuh nih ka caan a si rih lo te kha bantuk kha sala cu. Atu ka kei ṭhut kai timhnak hi a luan ciami kum hra leng a rak si cang. Ka caan a tling rih lo. Atu ka caan a si tonak Pathian nih a ka pek i tu ka rak ṭo i Pathian bia thlahnak kha caan a ka pek. Cucaah thil kha a caan tein um. Thil kha awngmin kan i tim tawn kan duh tuk lawng in a caan si rih lo. Atu album ka tuahnak kum hnih leng kal caan ka chuah kho rih lo. Atu hi a caan si cang chuak thluahmah. Ka chim caan a si, chim caan ra thluahmah. Album ka tuahmi hla pawl an rak chuak cuahmah cang tu hi a caan le a lam te kha um te. Cucaah thil kan tuahmi kha a lam te um caah thla kan cam ah khan a lam te um i a lam tein kan cam hau. Okay, kan rak lan rih lai. Zeitindah nan hal lai? Zeitindah Pathian kha na hal lai? Zeitindah thla na cam lai? Jesuh min in kan ti cang kha. Jesuh min i hman lawng a za lo. Zumhnak kong tampi ka chim. Faith, faith work with ke ti zei he dah zumhnak kha rian a ṭuan ṭi. Amah lawng zumhnak rian a ṭuan khomi si lo. Zumhnak na nei ka nei amah lawng in kan zumhnak neihmi lawng in rian a ṭuan lo. Tangka na nei ka nei kan tangka neimi a hman zia kan thiam hau. A lam te um hau. Bank lawng ah kan chiah nga lo. A tu kan hmuh khawhnak ding kan tuah hau. Mi bawmhnak kan hman hau kha tikah man a ngei. Cucaah Jesuh nih ka min hmang u ti tik hin a min chim lawng kha nga lo. A min kha ending lawng ah na hman lengmang caah a ko lo. A hman dan ti um. Mah kha step 5 ah na kal. Step 1, 2, 3, 4 na tlolh. Te a tang han Bible kan van rel hna la fiang tuk. Pakhatnak believe. Thla nan cam tikah zum u te, ka hmuh cang te zum u te. Number 1 kha na tlolh ko lo maw? Pathian sin thil na halmi na zum lo ruangah vei tam tuk na hal. Vei 20 na hal. Zei ruang dah vei 20 na hal na zum lo? You are unbeliever. Kha tikah Jesuh min na hman zongah a work out la lo kha. A fiang tuk. Pahnihnak, no doubt, lungaw ṭawm lo tein um ding. The second point kha lungaw ṭawm tein um ruangah ah ka hmu men la lo, ka pha men la lo, ka si kho men la lo, ka thil halmi hi Laimi ka si ti ka pumrua fa tuk, ka holh nih tlinh lo, ka fimnak nih tlinh lo, ka halmi keimah caah si lo ti lungaw ṭawm na um ahcun Jesuh min na hman zongah a work out lo. I prove. Cucu cu Cathiang nih a kan cawnpiakmi, Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Pathumnak, in the name of Jesus, Jesuh min kha na hman bak la, hman lo awk ṭhalomi. Palinak na hman tikah do not use ending, a donghnak ah hmang hlah. Hmang ko donghnak ah a donghnak pin lei ah khan ka chim duhmi Jesuh min kha van hmang thluahmah. Mizaw caah thla na cam, distance in ti, long distance na cam, ramdang ummi a zawmi caah Pathian kha sizung ah na kalter cu khakha si lo. Nangmah na lang patlang in Jesuh Khrih min in dam cang tiah nawl pe. En ding lawngah Jesuh min in damnak Pathian sinah hal hlah. Chim duhmi na puan na tlaih la dah ka ti. Donghnak lawngah Jesuh min hman lo ding. Cu puan pali na van hman i a panganak ah hin Jesuh bak the end you will be your na hmuh ko lai te nangmah ta bak si lai te na halmi kha. Let me repeat. Pathian fale hna, Pathian mi le hna, hoi cung tum nih a kan ti lengmang mi. Pathian fale hna, Pathian mi le hna, Pathian fa kan si, Pathian mi le kan si. Kan pa kha thil kan hal tikah, kan pa sinah thla kan cam tikah, a fapa min hi hmang u a kan ti nakin a min lawng hman a ngah lo. Na zumhnak kha amah lawng ngah lo. Na relmi Pathian bia bak um hau. Na theihmi Pathian bia bak um hau. Kha na theihmi bak kha na zumhnak nih na theihmi, na relmi, na ngeihmi bak kha belief system ah na luhpi hau. Na zumh bak hau. Cu na zumh hnu ahcun ruahchannak okay hihi a si caah cucu ka tuah lai tiah ruahchannak na neih i cu ruahchannak na neih khawh cun action na lak cang hau. Na tuah cang hau. Ṭhut sawng ah ti lo. Ih tlai tuk ngah ti lo. Thawh tlai tuk ngah ti lo. Thathut ngah ti lo. Na action hau kha tikah dawtnak in na kalpi lai i cucu nih cun a tling tuk. Cucaah Jesuh min na hman tikah khan na zumh hrimhrim lai na halmi lungawṭawm lo tein na um hrimhrim lai. A donghnak lawngah na hmang lai lo. Cu tikah Jesuh min kha na halmi kip ah khan na hman lai i Jesuh nih nan hmuh ko lai ti. Ka Pa nih an tuahpiak hna lai ti. Keimah nih kan tuahpiak hna lai ti. Kan bawmh hna lai ti. Pahnih nan umnak ah nan lung ai khah cun kan pek hna lai ti. Cucaah pahnih, pathum a ti caah nangmah kha pakhat, Pathian bia ningin pakhat, a tuahtu Jesuh or Pathian or Thiang Thlarau or kha tikah kha tikhan 1 2 3 4 hi statement 1 2 3 4 5 hi na van tuah dih cun na thlacam kha tling lengmang ko la ti kha Jesuh cawnpiaknak ah cutin kan kal kho la te kan i fiang la dah ka te ka puanh kha okay dang kan rak lan rih hna lai tu hi nazi pakhat le min hleng ak ka chim te la dah ka ti fai he sikhe ka van cawh i mak hlei khat 24 tunai i statement panga kha kan van lan hna la. Number 1, Jesuh min na hman tikah belief system na zumh bak hau. Believe that you have received it and it will be your te. Na zumh bak la Jesuh min te kha na hal lai i. Thlacam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah zum law nan hmuh ko lai ti. Cucaah Pathian na halmi zeidah na hal? Fimnak maw na hal? Hngalhnak maw na hal? Theihthiamnak maw na hal? Toidornak maw na hal? Nupi nei rih lomi nupi maw nan hal? Va nei duhmi va maw na hal? Thil pakhat kal duhnak kal maw na hal? Minthang sinak maw na hal? Kha vialte kha na halmi kha zum bak law it will be your ti ko he. Ke dang kan rak lan ni lai. Belief system te pahnihnak James 1:6 not doubt but believe kiti a van i tlai. When you ask God by faith, zumhnak a tel chih, zumhnak amah lawng rian ṭuan lo ka ti ka cu ruangah you must believe and no doubt te. Na zumh hrimhrim lai i lung awṭawm lo tein na um hrimhrim lai te. Na zumhnak khan faith come by hearing, hearing by the word of God. Atu ka chim lengmang cang hi kan theihter cang hna i Pathian bia kan rel piak hna hi kan chimh hna i mah kha na zumhnak bak in na zumh lai i na action lai i lung awṭawm lo tein na um lai. Mah kha Jeim ngan pakhat paruk nih a kan cawnpiakmi no doubt but believe ti. You must believe and no doubt ti. Thlacam in nan hal tikah lung awṭawm lo tein na zumh hrimhrim lai. Na zumh hrimhrim hau. Na zumh lo i na hal lengmang ahcun kha lung awṭawm um si cang kha. Oh, thank you, Jesus. Help us. Kan rak lan rih hna lai. Ek, lamkaltu ngan pathum hlei by faith. Na zumhnak in asking na hal lai. Believe na zumh lai. Zumhnak Pathian an pekmi bak khan na theih ningin Pathian bia ning tein na hal lai i na zumh lai. Na doubt la lo. Lung awṭawm lo tein na um lai. Kha tikah it will be your ka rak lan rih lai. Okay, lai in ti. Hi ka beipa thazaang a petu hi amah min ṭhawnnak cu si ti. Amah min zumhnak thawng in a si ti. Jesuh min zumh hi a si ti. Kha. Cucaah Jesuh nih ka min rak hmang u law ka Pa nih an tuahpiak hna la, ka tuahpiak hna la timi a min hman kha na zumh hmasat bak kha belief system. Na zumh bak lai i a min te bak na hal bak lai i lungawṭawm lo te bak in na um lai i Cu tikah cun nangmah ta a si. Na hmuh hrimhrim lai tiah Jesuh nih a kan cawnpiak. Glory to God. Okay, dang ka rak lan rih lai. Zeidah kan nei rih? Okay, Johan ngan 16 23 24 kan title kha. Cu ruangah in this day you will ask nothing for me. Khi tikah cun keimah kha nan khal hau ti lai lo te, keimah nih umpi kan hau ti lo te, cawnpiaktu nan hau ti lai lo te. Zeicah whatever you ask of the Father in my name, he will give it to you te. Keimah herh ti, keimah kha nan herh ti lai lo. Ka min kha keimah zaka rak hmang u. Cu ka min cu rian a ṭuan dih te. Atu hram thawk ah a min 16 kan chim cang kha. Rian an ṭuan dih. Siangpahrang hna min ai put caah siangpahrang hna sinah rian ṭuan a min kha. Khuachia bawi min Beelzebul min ai put caah khuachia hna sinah rian a ṭuan. Pathian an tampi pathian hna lakah Mighty God min a van i put caah Everlasting God a van i put caah Pathian hna cung a cungnung bik min a van i put caah cu hna lak caah min ṭuan. Khi tawh in min a put caah a min kha rian a ṭuan dih. Ka zawn a tang ah hin until now you have asked nothing in my name. Ka min in tu tiang ah cun nan hal rih lo te. Zei suallam, zeidah chim duhmi ending lawng ah nan hman ti kha a tling lo te. Cucaah ending lawng i kan Laimi kan thlacamnak te kha van hmang ṭhiam ko natein van chap. Ka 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 Chin Hillsong Ministry of Canada nih Jesuh min ka van bringnak, Jesuh min send out ka van tuahnak a suallam cu ending lawng ah khan Jesuh min hmang ti loin Na halmi kip ah khan Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek. Jesuh Khrih min dam cang. Jesuh Khrih min in pha ko hna seh. Jesuh Khrih min in tling ko. Hei ti bantuk kan Jesuh min ka van hmang lengmang. Mipi lak i public i zapi thlacam rualnak te thlacam special hruaitu na van hman ding ah cun ngei ding ah kan Laimi nih kan hman bal lo ruangah khan A har ngai. Zeicahtiah Khrihfa kan sinah kum 100 sik cang i mah kha a hmangmi kan um lo i van hman ding kha fawi lo. Cucaah thil thar kha a uak a um a uak lo kha van hmang ve. Kei ka hmannak sau tuk cang i it's feel good. Ka hman ah khin ka diriam tuk. Dohnak um lo. A ti ning te si cu a kan cah ning te si cu a ka ti ka hna ngam tuk ka cam ah. Le cucaah kei thla ka cam ah khan Pathian thil ka halmi thlacam in ka cami kha vei thum cung ka hal lo. Vei khatnak ka hal ka diriam lo ahcun ka hal caan i vei thum tiang ka hal. Cu zei ruang vei thum tiang na hal nan ti ahcun Jesuh Khrih kha vei thum tiang thla a cam. A thih lai ah khan ti. Excuse me. A minung sinak in thih lai kha ṭih i Bawipa ka pa hi hrai ka thla ka ṭhial piak ko te vei thum tiang thla cam kha kha cak ah Jesuh kha a dauh ve lung awṭawm in um ve a ṭih ve cu tikah vei thum tiang ka hal cu ruangah kei kha thla ka cam tikah Jesuh min te khal ko natein vei thum tiang khal vei thum cung ka nolmi um ti lo. Cucaah hi cawnpiak na cawnpiaknak thar a si. A thar kan ti tikah Bible chung ummi te kan van bring ko. Keimah nih ka ti lo. Jesuh nih timi pawl kha kan chimhmi hna si te. Okay, cu van ṭhet ve te te. Okay, ka rak lan rih lai. Kan donghnak. Okay, ka hin in my name ka ti. Mark a ngan 16, 17, 18. The answer ka ti. Kha pawl kan van hman tikah Doh lo tein zumhnak in kan halmi kha zumh bak lungawṭawm lo tein nodo tein a min te kan van hman tikah cu a min hmangtu nih cun hi pawl he kan tuah an tuah khawhmi si te Jesuh nih ka min in who believe kha belief system kha tam tuk ka chim kha part 1 in part 6 tiang zumhnak kong kha part 1 in part 9 tiang ka chim kha ka zawn thla nan cam tikah nan zum hrimhrim lai a zum mi hna pawl lawng nih Jesuh Khrih min kha hman i lung aw ṭawm lo tein hman ahcun hi ka zawn hi an tling thluahmah. They will cat out demon. Nikin dah demon kha na cat out na la Jesuh min in a ṭhawngmi si min hi. An bawi hna Beelzebul min ai phurhmi a si caah an ṭih. An bawipa nakin a sang deuhmi min ai phurh caah an ṭih. Pathian hna lak Pathian a si caah an ṭih. Okay, lai ah hin a zummi pawl cu hi ṭhawnnak hmelchunhnak a pek an si lai. Ka min in khuachia an ṭhawl lai. Jesuh Khrih min in khuachia kan ṭhawl khawhnak kha a min ṭhawnnak kha hman ding. A thisen si lo. Atu mah hi a min ka dih in Jesuh Khrih thisen kha part 7 ah ka rak pe lai. Kan Laimi amah khal te lai natein ka van in dang ta hmanh hna rak ruat cia te law te a ngaimi nih kan Laimi nu bu pawl ti si lo kan nu le nih ka nu zong hi rawl thlacam i thlacam takmi si. Ka nu nih a chim tawnmi cu Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak an ti thisen ṭhawnnak an hman tawn. Kan Baibal Cathiang chungah Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak hi Pa cunglei i Jesuh thisen hi cunglei ah kaimi si tanglei ah a um lo. Evangelist tampi zong nan chim lengmang. Jesuh thisen hi kan Pathian lung a lawmhtertu si. Kan Pathian le minung karlak ah Jesuh a fapa thisen a hmuh tikah ai lawm. A kan ngaihthiam. Ngaihthiamnak sertu si. Kan sual a kan thenh. Te Jesuh min ah a thisen ah tam deuh ka rak chim te la. Cucaah ka chim duhmi cu thla kan cam tikah mizaw sin kan kal tikah Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl kan ti. Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak in kan thianh kan ti. That prayer is absolutely wrong, 100% wrong. Zeitik hmanh ah zultu hna nih Jesuh thisen an hman lo kha cu ṭhawlnak ah. Zeitik hmanh ah Jesuh thisen in Pathian kha thil hal lo ding. Kan Laimi nih minung family pahnih pahnih kan i sik ahcun taza kan i cuai i thisen kan i lonh. Is it wrong? Tam tuk kan Laimi nih kan hman. Van stop cang hna sih. Thisen hi minung le minung karlak remnak a tuahtu si lo. Pathian le kanmah karlak i Pathian caah thletmi thisen a si. Cucaah kan nu le pawl thla nan cam tikah a zawmi sin na kal tikah khuachia na ṭhawl tikah never use Jesus blood. Jesuh thisen kha mizaw caah thlacamnak hmang hlah, khuachia ṭhawlnak ah van hmang ti hlah. Amah tein ka van study it's wrong prayer si kha makhana kha kan nolh ṭhan ti la tam deuh in. Cucaah ka zawn ah ka min nan hman tikah khan a hman min hmangmi pawl cu khuachia an ṭhawl la, holh thei lo an holh la. Thlacamnak kong ah ka rak pe te lai. Holh thei lo holh hna very very powerful. Atu min secret ka dawi hna Mirang pawl ka timi Jesuh min an hmanmi pakhat le holh theih lo hi pahnih hi thlacamnak ah an hman cemmi pahnih. An secret. Zeicah Bible in a fiang. Jesuh cawnpiaknak fiang hi an hman ni dawk okay. Tam tuk kan hlan an tlik cu. Cucaah kan Laimi nih thlacamnak kan tlolhmi holh theih lo le Jesuh min hmannak hi pahnih kan tlolh. Holh theih lo i thlacam amah te lawng kar kal ṭhan te lo. Paul nih holh theih lo i thlacammi nih cun minung chawn loin Pathian a chawn te. Holh theih lo i thlacam balmi na si lo ahcun minung lawng a chawn i Pathian a chawn bal lomi ka si ti zong kha ka van in theihter. Paul nih public in holh theih lo hmang lo. Natin inn ah tam tuk thousand of thousand word ka hman ti holh theih lo. Bible ka rak kah te la ka rak kal te la te dang tein ka thiang khat man kal si lo cucaah a zummi pawl Jesuh Khrih min a hmangmi nih cun a zummi pawl nih cun no doubt lungawṭawm lo hmang a ummi pawl nih cun khuachia an ṭhawl lai holh thei lo an holh lai rul sivai a neimi hna pawl lakah khan an duh tawk an chok an lut an chuak lai i chim dum cu covid lakah khan an lut an chuak lai covid nih khan a tawng kho hna lo i ti covid a neimi hna man kha an cam ah can tamter hna lai ti mizaw cungah an kut an chuan lai an dam ko lai ti mizaw cung in kut na chuan tikah Jesuh min hman ding en ding ah van hmang ti hlah khuachia na ṭhawl hna tikah Jesuh min khan ṭhawl cang Jesuh thisen kha hmang ti hlah Okay takhan kan i fiang la te dang subject ah ka lan lai en ding ka ti kan Pathian amin thangṭhat si ko seh Thank you Jesus Thank you Jesus your name Okay kan lan rih lai min dang um lo Tuan ah kan chim cang kha no other name in the earth only Jesus name is the highest one Siangpahrang hna lakah min dang um lo amah min a sang cem khuachia bawi hna lakah min dang um lo amah min a sang cem high priest pawl phungbia cawnpiaktu hna lakah amah hi teaching he preaching he tuahmi si is the highest one min dang um lo. Te mah kha pawl kan rak zoh hna la. Act 4:12 min dang um lo. There is salvation in no other name. No one else, for there is no other name under heaven giving among men by which we must be saved. Na khamhnak ca dingah ahohmanh nih an in khamh kho lo. Jesuh lawng hi khamhtu si. Siangpahrang tampi, siangpahrang na lakah siangpahrang si. High priest an tampi cu na lakah high priest si. Khuachia bawi an tampi cu na lakah khuachia bawi min a van i ken. Cu ruangah min dang kan nei lo. Jesuh Khrih ka min rak hmang aw tinak kha cucu si te. Fiang tuk lamkaltu paruk lamkaltu 4:12 min dang zeihmanh a um lo. Jesuh min lawnglawng hi si. Ka rak lam thluahmah lai. Colossian, Corinth, whatever you do in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus Christ. Ti. Na tuahmi, na chimmi vialte kha Jesuh Khrih min in si dih ko hna seh ti. Cucaah Jesuh Khrih min hi lawmhnak biachimnak zong kan hman awk seh, khuachia ṭhawlnak zong ah ti. A zawmi hna caah zongah thil kip ah kan hman khawh. Zeiruangah statement 16 na tar cem khi ka ti kha tawh a se zei puar rian na ṭuan kho dih. Cucaah Jesuh min hi kan hman dih ding seh, kan tuahmi a seh, kan chimmi a si seh ti. Okay, ka rak lan rih lai. Ka min in nan hal ahcun ka Pa nih an pek hna lai, kan tuahpiak hna lai ti. Cucaah Jesuh min kan hman tikah khan kan zum lai i lungawṭawm lo tein a min in kan hal tikah khan an Pa fa in an kan tuahpiak lai. John 16 23 24 ka nolh rih lai. In this day, biatak kan chim hna, ka Pa nih ka min in nan halmi pawl cu an pek hna lai. Atu tiang ahcun ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal law nan hmuh lai. Ka min in hal law nan hmuh lai. Nan i lawmhnak cu a tling lai, tiah a ti. Lawmh na duh maw? Zei bantuk dah thil na halmi um? A min tein hal law, zum bak, ka hmuh bak la, a ka pek bak la, ka pha bak la, ka si bak la, a tling bak la, ka dam bak la ti bak ah khan zum law, lung awṭawm lo tein nan ta is will be your ti te he rak lan rih sih. John 14 13 in 14 karlak I will do it ti ka tuah la te. Whatever you ask in my name, this I this this I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask me anything in my name, I will do it te. Ka min bake ka pa nan halmi cu keimah zong nih ka tuah ve la te. Ka pa lawng nih tuah loin keimah zong nih ka tuah ve la te. A pa caah, amah caah a min i hal i an lawm i an duh ning a si ti ka fiang. Representative ka ti i fapa le pa le fapa te a aiawhtu si. Zeicah part 1, part 2, part 3 tam tuk ka chim cang. Jesuh timi Pathian a si kha. Pathian kha taksa in vawlei a ra, bia in vawlei a ra, ceunak in vawlei a ra, dawtnak in vawlei a ra, zaangfahnak in a van i ṭhek, zumhnak in a van i ṭhek, dawtnak in a van i ṭhek, ngaihthiamnak in a van i ṭhek, a duhmi min paoh in kan Pathian kha a van i ṭhek kho. Cucaah Jesuh in a ra, taksa in a ra, ruh in a ra, thisen nei in a ra kan ti cang kha. Cu Pathian cu taksa in a ra i a kan tlanh i a tho ṭhan. Van ah kal i an pahnih tu van ah an um. Cu an pahnih zaka ah atu hi Thiang Thlarau a kan pek. Cu Thiang Thlarau a kan pekmi he cun thil kan hal tikah, khuachia kan ṭhawl tikah, thil kan hal tikah anmah zaka in ka min hi rak hal u tiah a min zaka in an kan pekmi si ti ka fiang. Johan le 46 Thiang Thlarau kong kha si hal. Thiang Thlarau a kan pek tikah hin zeitindah kan pek? Jesuh Khrih min in a kan pek. Jesuh Khrih min in a rami si Thiang Thlarau hi kanmah bawmtu ah. Khatalei chim ahcun amah zaka rami si, a pa zaka rami si, amah zaka rami si Thiang Thlarau hi. Ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai ti. Zeizong vialte kan cawnpiaktu dingah a pa zaka ah, amah zaka ah Thiang Thlarau hi pek kan si. Zeiruangah? Jesuh Khrih min ruangah a min in rami si. Amah zaka rami si ti. Korin kuat khat, paruk 11. Hika zawn a fiang tuk hoi hi. Jesuh Khrih min thawngin Jesuh min thawngin kan hmuhmi Thiang Thlarau, Pa Thlarau, Jesuh Thlarau ti si te. Cucu pek kan si. Tlanhtu ah an ra i, khamhtu ah an ra i, bawmtu ah an ra i, an zate pathum zaka in zeidah kan chuahter? Make me holy. Thiang kan thianhlim khawhnak caah an ra. Behavior an kan thlen. Kan ziaza ṭhalo, kan ruahnak ṭhalo kha an rak kan thlen, rak kan thlen. Believer zumtu ah kan rak chuak. New life nunnak thar ah an rak kan thlen. Cucu zei ruangah Jesuh Khrih min ruangah a pa zaka A Fapa zaka in Thiang Thlarau pek kan si. Thiang Thlarau pek kan simi hi Jesuh Khrih min in rami an si, Pa min in rami an si. Zumtu dik ah an kan ser. Mithiang ah an kan ser. Mithar, mithar ah an kan thlen. A luatmi an kan siter. Kan Pathian a min thangṭha si ko seh. Hi vialte Pa he kan remnak, kan thiannak, kan luatnak, mithar kan sinak vialte hi Jesuh Khrih min ṭhawnnak in anmah zaka pekmi kan si ti kha hika zong hin kan van proof. Glory to God. Kan rak lan thluahmah rih hna lai. Jesuh Khrih min.